Had je hem gewapend? Nee, zeggen lief. P. O. C. Oh ja, ik moet hem dan heel eventjes aanpassen. Want ik heb al namelijk 50 subs. Dus dan moet ik even rood toe 75 subs. Toch? Of tot 100? Nou 100. Kies maar. Boeit me. Wat? Kies maar. Bevrijding. Oh, je bent naar de lobby. Mhm. Oké, wat wil je doen? We gaan deze wel in public doen. Ja, nee, stik lekker. Ik heb geen zin meer. Kom dan bedwars doen en dan gaan we bij elkaar. Nee, ik heb geen zin meer. Fortnite. Kutspel het is. Kom dan in party, dan kan jij gewoon art of zo doen. Ja? Oké. Ja, Wat wil je doen naar Ark of zo? Of? weet ik niet. Ik denk gewoon Netflix kijken eigenlijk. Oké, is goed, ja. Kan wel party doen. Ja. Kane. Kane.
What's up, buddy nigga? I'm running a track race. Kane. Oh, Yo, ben jij nu Netflix dan? ja. Hij is goed. Ik kan gewoon parties in de vijfde. Ja. Stil. Crispy juicy tender. Crispy juicy tender. Crispy juicy tender. I'm a sex offender. Je winnen de whiplashjes wel makkelijk, broer. Ze dashen alles. Ze dashen, broer. Ik denk dat ik kan zomaar jumpen. Your heartbeat. Where's your soul? Want the truth. What if your symphony? Nog anderhalve minutos wachten. Deze job die lijkt hem wel hoor. Stel meneer. Ik ben het stel meneer. Wow. Oh mijn god, hij gaat hem zoeken. Oh. Dat was zijn derde. Ja, dat is niet anders spectacular. Please, if you want the truth. De trucks hebben gewint. Maar nu ben ik er, dus ik ben echt de pro mezelf. Wat? Oh ja? Ze rijden allemaal. Dus kan ik even een music inzetten. Ho, ho, hij komt hoor. Yes. Wat? Nee, dit kan niet, broer. Dit kan niet. Ik was al letterlijk 3 jaar voorbij die gozer. En dat is dan niks. Als wat het ook weer chocolade. Maar ook echt lekker. Deze sap is zo dom, broer.
Gewoon nog 4 likes, let's go, let's go. Oh, nou, we waren niet de 4 toch? Ik zwet, ja, hoe noemt dat? Toetsenbord dan? Thanks. Als ik dat doe, dat telt het niet. Ja. Dikke dood. Hey, nog een keer whiplash. Vind ik wel leuk. Oh nee, ik ben terug. Ah, zijn er 4. Hey, Nintendo has been blocked. What the fuck? Kijk, ik tik hem aan op zo'n kontje en dat doet het niet. Lambo Mercedes Benz. Dan niet te pretend.
Daar gaat hij. You will die one day. What type of phone is? Like moly. Dat is zoiets laden. Whiplash, let's go. Of ik ga springen. Oh, zo krijg je gelijk wat damage. Oh. Wat zie ik?
Deze chop, jongen. Oh. Hij is genaaid door zijn teammate. Ja, hij is dood.
What the fuck? Hey Connor. Hi. Hi. Ik heb net jou geïnvite. Doe weer random skin aan. Gewoon random skin of een andere? Random. Dus wat wil je doen? Weet ik niet. Gaan we lekker duo's. Of wil je even CS kijken? Ja, we gaan even CS kijken. Welke game moet dat die in een Lucky Landings Nee, doen? nee, Party Royale. Ik weet wel waar dat zit. Dat zit hier bovenin. Dat zit hier achterin. Wacht, doe ik wel eventjes een... beetje FNCS-achtige skin aan. Jouw lievelingsskin toch? Ja, ik hou er zo van. Just like a trip and I wanna go. Iemand heeft sowieso wel mijn skin aan, dus daarom doe ik deze aan. This is just a trip and Seven foot frame, rats on his Connor. back, so ja? Je mag vandaag laat. Wat? Je mag vandaag tot later gamen. Hoe laat? 12 uur. Night stream, baby! Dus waar is de FNCS bezig? Ja, volg mij. Volgens mij is die nu live, dat is meestal wel altijd. Ja, hij is ook... Wacht, ik haal hier even een paar grapplers. Nee, ik ga dan ook even een paar halen. Ja, deze homo's zitten alles al vol te kopen. Ja, ik heb er... Wacht, is dit waar die toen ook de keer die op concert zat? Nee. Dat kan zomaar. Morgen show. Ik denk dat Ronaldo gaat winnen. Hier hoort u luid.
Kom, we gaan dan even naar die andere kijker daarachter. Ja, dit is waar toen hier een keer ook die concert was. Lekker staan, jongen. Lekker staan, jongen. I don't sound like that. Wat? Hm? What the fuck is dat? Precious like a drip, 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 and we'll let go. Waarom spelen zoveel mensen eigenlijk Party Royale? Oh, die FCS game mode, even lieve. Je moet in die Legends nog wat. Ik zei dan nog! Ja, sorry, Connor. Love you. Oh. Ja, toch? Ik zet wel private aan. Is goed. Wie de fuck doen allemaal... Ik ga even kijken wie eerste staat. Oké. Kijk eens op je telefoon. Dit is toch finals qualifier. Ja. Oh, ik heb echt diarree, jongen. Mooi. Jij zit toch bij Akin in het team? Ja. Kijk, deze combo past bij elkaar. Beetje. Kom je nog? Ja. Oh, ik hoor ze al praten. Ja, wat de fuck is er nou met Savino? One donation of elimination, please. My friend, there we go. Both actually go down. Ja. And the lobby can just Wat? be fine. Ik kiet gewoon. Jason and Yeah. Thomas will live Ah, to stay see Thomas. another day, or another zone, I should say. As they make their way into zone here on the edge. Wacht, hier Look blijft how het much toch they've geluiden. committed, right? So many of the materials going into making sure they have a safe path to zone. That they'll need to Hoe recoup heet je dat? somehow. This is how Badil and Dan ga je Reason went boven down. zitten. Badil just holding some builds, but running into the person who took Reason out, and so they felt. We know they do well in the chaos, but in that situation, weren't quite able to hold on. And so they will be sent back to the lobby. And as you can see, fourth zone, not many teams in it, so this will be a very interesting rotation. You can see all those teams towards the north. They have to find their way to get in and try get in without any sort of issues either, which will be hard with the likes of Pink and then that's just sitting here in a perfect spot to just hold teams in. You can see it's a clear path between them and the teams that they need to stop. All they got to do hit the shots. Last game we saw them up on height. They didn't have much ammo, Shayo. This game
And NASA's looking fine in that regard. They'll get to dictate who comes out and in. My question is, are we watching, you know, birds flying in the sky, or like a colony of different, you know, ants just pushing through the ground with builds, snapping, fighting at each other with, what's that? Mandibles with mandibles. Yeah, that's the word. Okay. Cammy Teak, they'll kind of be in the underground stand situation. They're very close to the zone, but there's a few teammates in their way. Some barricades to kind of move around and out from. Lizen always feels like he's getting picked apart in this situation. And Benji as well. Okay, I thought Savage was down and out. Usually that is the case. 2 armored walls put down. That's a big investment, but they still have 2 more and a pad. Did they land that covert themselves as well? I'm not sure where this loot's coming from, but they're making it spawn in. It looks like it. You can see that they are just trying to hold that team. They wanted to hold that team, but that team padded above, and so now they can just run in. They've obviously got the pepper as well, which makes it a bit speedier. But they've also got to be careful, right? Because there will be teams that start looking in this direction, and they don't want to take any unnecessary damage. They're not thriving in the shield department. They could easily down in that regard, and so finally getting their way in, nicely done. 95 below, they got some more work to do, and Thomas HD and Tayson have to basically do 2 whole jobs full time to get back into this game. 175 damage below. Really needed a close engagement, and that's exactly what Thomas finds. The second shot not gonna land. 189 down now. That pop's not gonna be enough to really push them back up. Yeah, just chop that value in half. 59 though. 11 people need to go down, so they'll be in this situation for a while. Thomas is finding these shots with such ease. This is crazy. He still has another edit to get. They were in trouble before, but they have a duo to bully now. It's Squeezy and Hen who get pushed back into their builds. 72 damage above now. They're looking good. Hen is not going to go out without really a fight or at a negative either. He gets 2 eliminations on Mustache and Malabuka for the damage that he took from Thomas. We'll see 2. Mr. Savage on the right side finds eliminations as well. 4 total moving into this zone with Benji. And they have height. And if I see the mini map, I'm trying to see if they're maybe near the south side. Yeah, it looks like they have a little bit of a chance to control the entire portion of zone. Move in to a different box. We're seeing if there's anything in here. Is this where they eliminated someone else, or maybe there's a pad to use? Yeah, they do have a little bit of free loot to gain, and that's a big refresh of materials. Huge for Benji and Savage. Levin says it himself. If they get refreshed at this point, that is one of the, you know, ingredients for a win overall in the finals for this team. Yeah, they definitely are setting up to potentially do that now. And I was going to say, Thomas and Tayson needed a favorable zone. And it did seem that they did somewhat get that. But is it going to be an easier of a path to get there as I thought? In the meantime, it does look like it. Just a bit of wood having to be spent. Look at it. This is so tough. Tayson is at a sliver of HP. If he's just touched, he'll go down. And that's exactly what happens. Yeah, that was rough. With that much HP rotating in any zone, you're always going to have some sort of an issue. And so now Thomas with 12 builds, look, he's a clutch master. I've seen him do some incredible things on his own against not even just duos, trios even. But this would be a mountain and a half to climb. We'll see if first moving can be on his side to some regard and maybe allow him to stay in the game a bit longer, get his team some extra points, keep them in a higher position on the leaderboard. But if zone doesn't favor him, it's going to get real rough for Thomas. This is the one man who I can believe can make the clutch inside of you. We'll see what happens. Wildfire and Deox on the right side, similar point threshold to Thomas HD on the left. They are both alive and both at the best spot for the zone. It's going to move right next to them. I think they're one of the closest duos so far for the zone right now. And they're also basically almost in the lead. 45 players to watch as the 6th zone just pulls towards the right. Majority of the lobby, including Thomas, will have to make that far rotation. Deox and Wildfire can just crab walk on this low ground as much as possible. Look at high ground though. I'm liking that 2-side split. Benji and Savage have control right now. Will they have hands in winning this game for EU? You can see Kiriachi, Stormy, right? They want to have their hand. They want to go again. We saw what they did last game round. But can they replicate that and go even further this time? They want to jump in a box to try and get themselves a refresh. They got to be careful. They are down on Surge, and it is so difficult to deal with it during the moving zones. But for the meantime, they're going to have to try and tank some zones to get some Surge. They don't want to go for height. I promise you that. That's going to be a messy situation, and they won't. But you can see Mr. Savage on Benji.
in the bottom left of your screen, they're the ones that hold it. And this is where all their fans will be happy to see them in a position where they can really do some damage now. They're playing a normal game of Fortnite. Meanwhile, on the bottom right, we have just, I don't know, Fortnite racers going on. Deox and Waffler are in a car pushing through every possible build from mid-ground all the way to low. They're finally getting beamed, and the car might start to explode. Maybe having a little bit too much fun, but they save so much, rightfully so. Deox barely has any mats available to be able to move in this situation, but they're really beaming. Now somewhere inside their box, I think it's just Mappy that comes racing in with PKR and take him out. Yeah, you talked about how that team has endless amounts of fun. Where did their fun get them? Right back to the lobby. Stormy, Ryan, Kiriachi, though, they're sitting nice there. They do get dropped down, but that's still okay. You see how they have control. They're at the front of the zone. They just need to make sure they block off their back and look for eliminations below and above them. Mr. Savage, though, and Benji, sitting with 5 eliminations up on height. They need to make sure they watch out for second height. Watch out for anybody lurking, trying to steal it away from them. But they're doing a good job of controlling the lobby. Nobody can look to take it. These guys have the control, but for how much longer can they continue to condition the lobby to stay down? The Andy on our screens now, he's got to be careful. Low HP, trying to stay in the zone, but he's got a tree in his face, and a teammate goes down as well, and he will shortly follow. He goes down to Anderlex, but still, Benji, Savage, up above. Can they close this out? They're actually storming right down below. We'll just have height just dropping pressure like we see every game, and no one challenging them at all. So the question is, who can survive on low? It's Vino who gets a few bops. Joe gets traded out by Toos on that side. Once again, no one is looking up above. But Mariah focus on the boxes right below them. Kiriachi focus on the ramp right in front, and he's gonna get absolutely pushed back inside many different boxes. Shot from all sides, but somehow he's alive. Kiriachi finally down, and now we tune in and see which duels are still alive. Hydro and Belusi down on low. Shmeki has a solo right beside him. Savage and Benji all the way up on height. Battling on a lot of boxes, but it's tough builds. They can't really have any type of jackhammer situation to get through that brick. Savage, though, is watching, patiently waiting to see who is actually coming up for height. Rifle and Mariah might have shown their hands a little bit too fast. Clown gets harpooned. This man is looking like a fish, a flopper, but he's still finding some air to be able to move and breathe inside the backside of this zone. His mats are down now, so it's time to just go for that freestyle swim straight into the box. Belusi's gonna stop him on the right side. He takes a little bit more zone damage. This is tough with 7 teams alive. You really want to make sure you survive and get that placement. Rawls is looking for the pressure, the damage, and he finds it. Both these teammates going hand in hand. They're first place right now for this lobby, really taking everything by storm. Yeah, you saw there, Benji and Savage now gonna have to start making their way down. They still got enough builds to hold out, and nobody really looking to contest them. Clown, though, sitting nice on low ground. He went from looking like a free big pot to gaining one himself. He has enough HP along with his teammate Grohl to survive here on the low, but they just need to find and siphon out anybody else who might steal that control away from them. There's a solo on the backside, and they just gotta be aware. They gotta look out for it, otherwise things can get real bad real quick. Yeah, they're down there in the dark. It's very hard to be aware. That's William and Marine up top fighting each other. You'll see Marine end up getting victorious in that one, but he might just get traded to Toos right here, and Poochik's right beside him too. So one of these duos who are so good at playing with each other, especially at these box-to-box situations. They set up a trap for Mariah, and he springs it. That's what you love to see. Flopper's given to Puchik as well. That's going to be huge. 4 swings as well. So what will his destiny be? Will he go for that clutch shot towards the top, or will he try to survive inside the box? It's not going to matter, because if he gets sprayed down, he can't make a choice, but he chooses to live. Puchik somehow alive. Savage rolling by, taking both out. Benji and Savage take matters into their own hands. They're tired of just waiting on the high ground. They're here. They have a voice, but it's going to be up against the first place team. This is 6th versus 5th, and somehow Benji gets that armored wall. Look at the protection up top. These are the real kings of EU, and they are here to say it's our time again. 97 points, another armored floor. It's impossible to spray. Benji and Savage just have everything right now, including the refresh. How stylish is this one going to be, boys? Let's see it happen. Benji and Savage dropping down left, right. It's looking like it's their night. This is good. Shoot the toes. It doesn't matter. That's a win. A victory royale for game 4, and a shout into the skies that we are here. For all the fanboys around the world, including myself, Benji and Savage do it. We knew they'd do it at some point, but game 4 is the time. And what a way to do it as well. You saw as well, Shai, the protection. There was no hope for anybody, right, to stop them. You saw teams peaking up at height, but they were never in for contention to take it. These guys held it down strong, and they get the victory out as the reward. What a game 4 from Savage and Benji. Finally pushing themselves higher up in the standings there. And higher up in the sky, no one wanted to attack them at all. They were so good at denying so many different retakes and saving, what, 7 armored walls for the final 2v2?
Haven't seen that really on any region, but I've seen so far. But I want to see exactly what the desk wants to say about that one, because that's a very unique endgame. Yes! Yes, my boys. Benji, Savage, yes. I will be your biggest fan until the day I'm eliminated. Let's go, boys. Victory out in game number 4, and with 9 eliminations. Listen, what else can we say here, Boop and Reese? I mean, these guys broke it down, hanging on to the armored walls there. I mean, Boop, I feel like that takes so much confidence. Yeah. Right? The armored walls can be so pivotal in these moments where you're like, I feel like my duo is getting pressured and I can't react. I'm just gonna put a wall in your face and there's nothing you can do. And for these guys to walk in endgame and have so many, that means they never felt that pressure. Yeah, I mean, this was related to the zone jet again, right? They're very close by zone near tilted, but it is always a good time when we see Benji and Savage succeeding in a finals. You know, these guys, always the fan favorites, and they did so well this game. And I think it was kind of unlocked by sort of what happened early on in this game. They are contested by DKS and Bad Cypher, right? And in the first game, DKS and Bad Cypher, they didn't fight them. Now, in the last 2 to 3 games, they've been fighting them every single time, and this just unlocks the potential for you to do more, right? You're able to farm more, you have to set up better positioning, because you don't have to worry about surge. So, you know, this was definitely opened up by DKS and Bad Sniper to help them up in this game. Absolutely, and it's like an uncharacteristic win. And I don't mean that because they won the game, just because they did it from height. Like, these guys are nearly always you'd classify them as like a low ground or mid ground team. Like, because they got set up so well in the 5th zone, they got cap mats, they're on height already because of their good positioning earlier on. It's like it's clean sailing from then on. They're still able to frag out, they're still able to do everything they are. And that final situation, firstly, more armored walls and builds is always hilarious. But on top of that, you've got to think it's like the veterans, the long-standing players, Benji and Savage going up against Grolls and Clown, who obviously popped off massively there too. And it's like exactly shows why experience is important, because they didn't crack under pressure, whereas you saw kind of Grolls and Crown shaking down below. They're going through water, they go down to zone damage at the same time, and it's just very symbiotic. But it does seem like Grolls and Crown are obviously doing very well as well. Dude, I can't even imagine, right? In that moment, you're like, look, they're up top. What can we do? And then an armored wall goes down. And you're just like, oh, man, there's nothing we can do. Yeah, I know. So crazy. Let's take a look at the standings and see how things are going. First place, second place going head-to-head in that last game right there. But take a look, even after that, even after the victory royale, Grolls and Clown are still up in the lead. But again, the margins are still pretty fine, right? You've got Diox not that far behind. Benji, Fishy, Savage jumping up now, thanks to the victory royale. But look right below, Pink and Anas tied up for points. The difference is they've made up via eliminations. I mean, boys, and then Taze and Thomas. Hey Jaden, er staat nog steeds een dit zou kunnen zijn. Yeah, there's so much potential. The top 5 is just split by 12 points in total. And I like that Reese mentioned some of the inexperienced teams. You know, Diox and Waffler, we don't see them too often. Diox in trios had a very good running with a Spanish trio, but you know, with the type of zones that we had today, it's been hard for them to be consistent, but they've done super well. Let's go to the second page here. Well, indeed. Actually, one of the things I want to say is Diox is like the most consistent controller EU player so far. Last in 10th when it came to Season 8, and then 7th when it came to Grand Royale. Now popping off here as well. We're looking over to the second page, like we said, Vortex and Janice starting to drop down a little bit now. You know, the game's not going as so well for them. And this could look like a first page. Like, read the names you have on here. Vortex, Janice, Andlex, X-Squeeze, Cammy, Teak, Pablo, Swag, who popped off during the qualifiers. Vadil, Reason, hey. Dat is goed. Oké, doe weer aan hem skin aan. Is goed. Ik heb vandaag gewoon een kalm in erbij.
Lekker, ik ook. Wil je een challenge doen of? Mag. Ja, maar het maakt niet uit. We kunnen ook gewoon normaal spelen. Winnen. Zeg maar, wil je challenge of niet? Mij maakt het niet uit. Ja, maar jij moet kiezen, jij bent streamer. Oké, dan gaan we met challenge. En jij verzint de challenge. Nee, jij moet kiezen. Oké, Emmabox challenge. Of als je een leuk grijpt, moet je het zeggen. Ja. We kunnen ook altijd gewoon zeggen, we doen... als je in één keer een andere challenge leuk is verzint, kan je ook zeggen. Die doen we als we de Emmabox challenge winnen. Ja. Goal. Emmabox 6 is een beetje wel makkelijk op zich. Als je goede ammo krijgt, is het voor sommige mensen normaal spelen. Ja, ik hoop eigenlijk dat ik Shotty en... Ik hoop Shotty ja. voor... ik denk voor mij... ik hoop voor mij Shotty en SMG. Ja. Laten we een beetje rustig doen, dat we goed kunnen looten. Ja, ik zou zelf zeggen, tilt het. Nee, we kunnen wel. Oh. Oké. Nee, doe dan, hoe heet het? Doe dan daarbij Sleepy. Dus als ik het zou proberen, zou ik nog voor het nieuwe seizoen level 300 kunnen halen, maar ik ga daar niet voor, ik hoef het niet. Wat? Level 300 voor het nieuwe seizoen. We moeten wel erbij zijn als we de ammo-boxes openen. Of wil je het zonder dat doen? Ja, het is gewoon, we moeten gewoon een ammo-box openen. Ja, maar eerder was dat het, normaal deed ik dit dan met Kane of zo. En ja, Kane, als hij een kut ammo-box krijgt, dan gaat hij gewoon een nieuwe openen. Maar bij jou kan ik gewoon terugkijken. Ja. Oh kut, vergeet Nee, ik mag kut. nog. Hij is hier een ammo-box gepakt, fuck. Om voor zekerheid ik wel AR krijg, neem ik wel deze ranger alvast mee. Ja, we doen zonder elkaar dat we erbij moeten zijn. Want als jij voor een van de redenen liegt, kan ik wel terugkijken. Ja. Kunnen SMG zou waarschijnlijk het chillste zijn, of AR SMG. Oh mijn god. Oh, alleen maar kisten. Oh ja, ik heb hier een ammo box. Ik heb AR en SMG. Broer, heeft deze chap alle ammo-boxes hier gepakt. Ik heb gewoon alvast wapens mee voor als ik ammo-box heb. Wat heb jij? AR en SMG. Lekker. Ik heb hier een ammo-box. AR en shotgun. Oh, dat wel jij. Wat zei je? Dat wel jij. Zeker. Een andere ammo-box vind. Nu kun jij mij al jouw SMG ammo geven, hè? Ja. Heb jij shotgun? Nee, ik heb ook alleen maar mijn ammo's. Ik heb vandaag al wel voordat ik mijn ammo box had ik al wel damage gedaan met mijn AR, met een andere AR, maar... Je hebt zelfs nog een AR, dus dan is het goed. Een grenade launch. Ja, weet je. Ik denk als ik in endgame nog steeds geen goede AR heb, dat ik gewoon volle SMG loader ga pakken. Ja. Voor een van de reden, dat is wel echt goede loadout. Ja, maar ik weet niet, bij mij, ik speel echt even goed als mijn skin is. Want
Straks toen ik die een alien skin aan had. Ik had ingeënt met een SMG, alles miste. Ik voelde echt als een bot. Goh, alleen maar normale vogels. Als ik deze ammo box had geopend, had ik een AR shotgun gehad. Hier heeft een grijze auto. Ik heb al strijkers. Oh, ik dacht dat je de auto chiller vond. Ja, ik heb twee opties. Machine pistol of stinger. Grote kool. Kutzooi, deze guy zat gewoon open op het dak, dat ik ook al zien dat hij te big potte, maar ik had niet door dat hij aan de big potte was. Ah. Oh, man, ik schiet één kogel op deze guy's teammate en gelijk 50 kogels tegen me over aangegooid. Teammate heb ik 20 gegooid. Waar? Oh, letterlijk daar. Blok. Neem met mist in. Dood. Hier, launchpad. Pak die. Ik neem ook een metmist mee. Ik heb ook pizza party. Wacht, heel even. Niet die muur kapot maken. Nee, wacht. Is het 2 naar voren of 1 naar voren? 1. Als je iets hebt ervoor, zit daar een visplek. Ja, ik overleef het wel, ik heb 2 bedmist. Ja, ik heb metmist en pizza party. Ik pak wel even deze berries. Nou, de cirkel is daarna weer zo ver mogelijk als het kan zijn, dus. Altijd als ik een challenge doe, haat de cirkel me. Ja, gelukkig staan er daar nog rifts.
Ligt ook nergens een boot of zo. Er staan 3 rifts. Ik pak gelijk een rift, ja? Ja. Kijk uit, niet zomaar gaan lopen hier. Je zet 2 mensen. Wow, ik word hier zo gek van. Ga het fucking... proberen. Pak die bikkie, pakken we allebei een rift, ja? Kijk, pak rift, pak rift. Oh, ik ga u naaien, broer. Ik ga u naaien. Er zitten 3. Pak je die andere ook? Ja. Hehehe. Ja, maar zit hier een guy met Spider-Man, die gaat waarschijnlijk achter me aan. En daar zitten mensen te fighten. Daar rechts zitten mensen te fighten. Oh, daar is iemand dood. Oh, daar zitten ook mensen te fighten. Moet ik even omlopen. Jezus, ik snap echt niet wat mijn geluk is in dit spel. De hele tijd zit ik daar in de bush omdat ik mensen hoor Spider-Mannen. Dus zit ik een tijdje, denk ik, ze zijn weg. Vraag ze ook, en dan komen ze terug. Terwijl ik de bush uitloop. Eentje is 1 HP. Ik heb hem. Lekker. Oh, hoe hard wil deze guy mij hebben? Oh. Strijken. Wat neem jij mee? Ik eet deze. Had die guy een launchpad of zo? Rechts? Had launchpad. Hoe heet het? What the fuck, ik hold hem letterlijk. Wat plaats launchpad neem je mee op je rug. Het is gewoon een nucleusje. Ja, ik weet niet of ik het 2 kan geven. Ik weet niet eens of ik het kan overleven. Jezus, homo's. Ik ben heel veel naar de lobby.
We kunnen dat truckburst doen, maar dan met random mensen. Dan weer vaker dat whiplash. Nee, dat is echt kut. Ja, ik heb ook geen mensen in mijn lijf die mee willen doen. Ja, het is... We kunnen ook gewoon normaal spelen, duo. Ja, is goed. Ik ga kijken hoeveel kills ik all-time heb in duo. 5690. Oké. Ik moet 10 kills halen, dan heb ik er 5.7k kills in duo's. Wat? Niks, ik verslikte me. Alleen? Doe maar Rocky. Is goed, riskeer. Ik wil even beter worden met mijn edits. Dan moet je editen in een potje. Kunnen we straks misschien even zo'n editcourse doen of zo? Nee, doe maar morgenochtend wanneer jij je eentje aan het streamen bent met niemand. Ik pak zo'n kaart, deze kaart hier. Eerst het wapen. Wow, daar heb ik zo'n hekel aan. Wat is die bullshit met body en headshot damage van de groene MK? 3 keer 21 en dan de 31. Is het weer 50 seconden de reboot? Wat? Is het weer 90 seconden de reboot? Nee, wat dan? Bij mij staat het wel. Kijk. Redux, ik heb geabonneerd en gelijk. Thanks bro. Gunnen. Ja, ik vind het prima om zo met... Ik ga geen edit course, maar ik wil best wel zo'n hele training met aim training en alles. Ja, is goed. Vind ik ook goed. Mijn aim moet iets beter worden. Die gaat in de taas. Hoezo? Weet ik niet. Misschien is het mooi of zo. Hij gaat toch rebooten, je kan nu mijn kaart pakken en dan... Nee, zij denkt dat ik daar Oh. Nice. Weet jij dan zo'n training map waar jij kan lekker editen of zo en ik
MK7 kan verbeteren. Nee, maar weet je wat ik ga doen? Ik ga er eentje opzoeken. Training Zet dan wel mijn main skin weer aan, omdat ja. met Fortnite 2022. Oh, ik heb Groot. I am Groot. Ja, cool. Mag ik even parken? Niet, dan vult de code in. Mannen. Build edit een 1 training, ja. Island code. Kom dan alles wel tegelijk doen. Dus edit tegelijk, aim tegelijk, build tegelijk. Ik weet in ieder geval dat met editen en builden jij beter bent. Private game, ja. Maar eigenlijk, als je kijkt naar alles wat nu meta is in dit seizoen, nou niet meta, display is meta, maar qua hoe de wapens werken, slash de MK7, Ja. hebben ze dit seizoen, en misschien dit chapter, ik weet niet of ze volgend seizoen weer gewoon ook nog derde balayer of zo terugbrengen, hebben ze eigenlijk gewoon mij genervd. Ja. Alles waar ik goed mee was, hebben ze weggehaald. Moeten we 80 seconden gaan wachten. In die tijd kan ik gewoon schijten en dit. Nee, gaat niet. Krankenstein. Krankenstein. Heb jij geen Rainbow Iron Man? Jawel. Waarom heb je hem niet aan dan? Weet je niet. Ik kon hem nog aandoen, want dat is de main skin. Waarom is Tony Stark eigenlijk jouw main skin? Nee, mijn main skin is... Ja, maar dan ga je weer zeggen van... Oh... Van, nou, je bent wel echt slecht. Oké, wat gaan we doen? Gaan we eerst edit training? We gaan eerst beelden doen, want dat is het slechtste. Nee, maar wat is dit? Nou, dat zie ik zo wel. Oh, hierna moet ik wel even gaan kakken. Oké, welke gaan we doen? Gaan we beelden doen? Ja, vind ik ook. Let's go. Kunnen we die tegelijk doen? Nee. Oh, ik ben dood. Oké, dan doe ik wel lekker. Fuck. Dan doe ik wel lekker de aim training. Ik wil de bull training halen. MK7. Oh, dit is verkeerde. Oh, Dennis, waar ben je nou? Niet lek, kom op.
Hoppa, het is gewoon gelukkig bloed. Ik ga nu de edit training doen. Even alles resetten. Ik ga met elke shotgun ga ik deze edit en training doen. Ik eindig met de spes, begin met de slider. Oké, dingen heel veel af. Oh, deze dingen heb fucking ook één bot ingesteld gekregen. Yo, zo zin in een 2v2. Kon er weer zo'n 2v2 doen? Wie? Hoe heet het, een kijker van mijn stream. Ja hoor, goed. Wat doe jij hier? Ik heb die rest al gedaan. Wacht. Als we deze zo hebben gedaan, kunnen we ook even in een creative server. Dan kunnen we allemaal verschillende. Kan je een edit en aim en alles. Zit die hier zo hard? Oh. Deze dingen schieten dan de wal weg en dan is het alweer niet leuk. Ik liever vast als je dan, hoe heet het, als je klaar bent hiermee ook lief, dan gaan we gewoon een creative in. Hoe heet het, mijn stream kijken, als je, hoe heet het, hebt geliked en geabonneerd, dan wil ik het best doen. Fuck zeg je? Alleen als je geliked en abonneert. Abonneerde. Kijk, nu ga ik het doen met die ene edit training met spes en dan komt het goed. Ja? Wat? Ik ben er weer.
snel geliefd. Forever. Ik ben even tempo van mijn mic. Ben er weer. Oké, doe even ready. Ja, lekker. Ik zit gewoon in Keense TikTok, hè. Oké. Hij heeft ook maar 1 boer dan. Ja, het is omdat we ook in party zaten, maar hoe heet het? Ja, het ook niet aan het doen. Ja, ik was net thuis, toen ging ik even op bed liggen, toen ging ik TikTok kijken, zag die TikTok, dacht ik, oh ja, kut. Fucka pinda. Wat, jij wil 1 training? Ja hoor. Hoe de fuck vinden eigenlijk al deze random mensen in één keer stream? Dus ze zoeken op Fortnite nog wat. De eerste die ik heb aangezet is een 1 edit shit training. Die kan jij doen. Dit is een edit training. Ik heb hier nog even een 1 training map. Eén training, eigenlijk. Dan moet je deze aan voor de freebuilds. Ik moet even beter worden sniper, dus ik pak even elke sniper. Slecht geworden met snipers sinds dat ze eruit zijn. Wat zie ik? Waarom heb ik zoveel lag, jongen?